Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira. ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain la ilaha illa ant subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah kekasih Allah yang sedang berada di rumah Allah, kita bersama surah Al-A'la halaman 591, surah yang banyak diambil berat oleh Rasulullah SAW, diambil berat juga oleh umat Islam. Banyak pengajaran yang patut kita semak di sini. Kita semak beberapa saja ya, karena semuanya sangat banyak sekali, 19 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa alladhi yaslan naral kubra ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم آمنا بك يا رب fazidna imanan ba'da iman. Baiklah, kita nak lihat ayat berkenaan dengan sorotan kita dalam 2-3 hari yang lalu tentang taufik. Ayat berkenaan dengan taufik. Kalau masih ingat lagi ya, beberapa hari yang lalu kita sorot tentang taufik. Kalau tak ada kertasnya masih ada di sini beberapa keping. Taufik, kita tengok di sini ayat taufik. Ayat taufik di sini start dari awal ya. Start dari awal. Sabbihisma rabbikal a'la. Bertasbihlah, bacalah subhanallah, itu maksudnya. Banyaklah baca subhanallah. Allah itu al-a'la, rabbika al-a'la. Allah itu yang kita sembah, Rabb, Maha Agung, Maha Tinggi. Itu yang kita baca dalam sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allah juga azim. Fasabbih bismi rabbikal azim. Itu yang terdapat dalam surah Al-Waqi'ah. Dalam surah Al-Waqi'ah katanya fasabbih bismi rabbikal azim. Di sana ada sebut dalam 2 kali disebut di sana. Pertama ayat 74 halaman 536. Yang kedua di ayat terakhir sekali surah Al-Waqi'ah
halaman 537 ayat 96 ayat terakhir. Fasabbih bismi rabbikal azim. Rabbukal azim. Ini yang kita baca dalam rukuk. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Dalam surah Al-A'la ini sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah kepada Allah. Rabbuka al-a'la. Subhana rabbiyal a'la. Kita tambah lagi wa bihamdih. Kalau bacaan Rasulullah SAW tambah lagi Allahumma ufirli. Allahumma ufirli. Bacaan Rasulullah masa rukuk dan sujud ada tiga kontennya, ada tasbih, ada tahmid, ada istighfar. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ufirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ufirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ufirli. Ada tasbih, ada tahmid, ada istighfar. Sudah sering disebut ya. Kemudian sifat-sifat Allah Al-A'la ini yang maha agung, yang maha tinggi. Alladzi khalaqa. Allah yang menciptakan segala yang ada ini. Fasawwa, sempurna semua kejadian yang diciptakan Allah ini. Kejadian yang diciptakan Allah semua kemas. Nah, itu yang disebut dalam surah apa tuh? Surah Sajadah, ahsana kulla syai'in khalaqah. Itu juga yang disebut dalam surah Al-Muluk, ma tara fi khalqir rahmani min tafawud. Nah, tengok dalam surah Al-Muluk di awal ya, ayat 3. Ayat 3, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah menciptakan 7 lapis langit bertingkat-tingkat. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawud. Tidak ada yang tak kemas. Apa yang diciptakan Allah itu semua kemas. Nah, kalau kita nak lihat ya, kalau sahabat-sahabat pernah lihat contohnya apa nama ini, planetarium. Planetarium. Kalau bahasa Arabnya Al-Qubbah Al-Falakiyah. Kalau pernah lihat macam mana gambaran alam ini secara kecil dirakamkan ya. Hebatnya planet-planet itu, kata ulama astronomi, planet itu katanya lebih banyak atau sama banyak dengan pasir di pantai. Macam mana tuh ya, berkeliaran, ada yang laju perjalanannya, ada yang ke kiri ke kanan, ada naik ke atas dan ke bawah. Subhanallah. Semuanya itu dikatakan ma tara fi khalqir rahmani min tafawud. Tidak ada yang tak kemas, yang senjang, yang apa bukan senjang ya, yang senjangnya yang tak kemas lah. Dalam surah Al-A'la dikatakan fasawwa, kemas, sempurna kejadian Allah itu. Baru ayat berikutnya yang ketiga, wallazi qaddara. Allah yang menentukan segala-galanya, fahada. Kemudian Allah memberi hidayah. Ini kita nak sorot kaitkan dengan nota kita 3-4 hari yang lalu. Allah itu menentukan, Allah juga ahada. Nah, jadi sudah berapa di sini kerja Allah dalam ayat ini? Khalaqa, mencipta. Sawwa, sempurna kemas ciptaannya. Qaddara, menentukan segala-galanya, menentukan siang, menentukan malam, menentukan panas, menentukan sejuk, menentukan sehat, menentukan sakit, menentukan senang, menentukan susah, menentukan kaya, menentukan miskin, menentukan hidup, menentukan mati, semua itu. Fahada, Allah membimbing, memberi hidayah. Hada, ini yang kita minta dalam salat. Ihdina. Hada itu fi'il madi, past tense. Ihdina itu fi'il amar, meminta. Ihdina. Fahada. Allah itu membimbing. Dari sinilah lahirnya kata-kata hidayah. Yang orang Melayu selalu dirangkaikan, dicantumkan dengan taufik dan hidayah. Nah, kalau kita lihat dalam tafsir, hidayah itu terbagi dua. Hidayah taufik, hidayah irsyad. Nah, kalau kita lihat dalam tafsir ya,
Dilihat dalam tafsir Qurtubi contohnya, bila Al-Imam Qurtubi rahimahullah menerangkan makna hidayah, kita perlu tahu juga itu ya, hidayah itu ada dua. Hidayah taufik, hidayah irsyad, ataupun hidayah irsyad, hidayah taufik. Hidayah irsyad tuh Allah membekali hambanya maklumat ilmu. Itu maka ada ayat di bawah, fazakir in nafa'atiz zikra. Nah, kita disuruh memberi tazkirah, menyampaikan ilmu. Hidayah terbagi dua tadi ya, hidayah irsyad, hidayah taufik. Irsyad itu kerja makhluk, kerja Rasul. Nabi diutus Allah membawa Al-Quran, menyampaikan hadis. Setelah kewafatan Rasulullah, penyambung lidah Nabi itu ahli ilmu. Ahli ilmu penyambung lidah. Mereka belajar, mereka membaca, menelaah, berfikir. Mereka lah penyambung lidah. Jadi tugas Nabi dan penyambung lidah membimbing. Itu dikatakan hidayah irsyad. Bimbingan secara ilmu pengetahuan. Kalau nanti dia sudah ada ilmu, dah berfikir, dia dah matang pemikirannya, maka datanglah hidayah taufik dari Allah. Hidayah taufik ni, taufik lah. Taufik yang kita bincang kemarin tu. Apa itu taufik? Bila orang tu diberi Allah taufik, contohnya lah ya, dia susun masanya dengan baik. Tersusunnya tidurnya berapa jam, sebelum tidur dia buat apa, di jam berapa tidur, dia pelenak bangun pukul berapa. Nah, itu dari Allah. Lalu mau orang tu bangun, maka Allah akan bekali mereka dengan malaikat. Malaikat ini pasukan Allah yang mengatur orang yang ingin berbuat taat. Malaikat fasiliti dari Allah yang mengatur orang berbuat taat. Kita lihatlah ayat surah Fussilat yang selalu disebut, yang patutnya surah Fussilat ini lekat di hati seperti lekatnya basmalah, tidak mau hilang. Tengok di sini ya, surah Fussilat halaman 480 di atas ayat 31, nahnu auliyaukum. Malaikat itu membantu kita ini. Disuruh tu berniat nak tidur, disuruhnya berniat nak tidur berapa jam, mesti bangun sebelum fajar, setengah jam kah, 1 jam kah. Itulah kerja malaikat. Lalu Allah beri taufik. Yang menyuruh malaikat itu Allah juga, yang menggerakkan motivasi untuk hamba itu Allah juga. Itu dikatakan hidayah taufik. Benda ini karena tahu, kalau tak tahu nanti tak nampak jalan hidup yang mau dia tempuh. Padahal dia meminta hari-hari, ihdina, bimbinglah kami, tuntunlah kami, pandulah kami, berilah kami hidayah, taufik dan irsyad. Ihdina, berilah kami hidayah. Jangan hidayah dalam minda orang Melayu yang tak, kadang ya bila perkataan Arab ini masuk dalam bahasa Melayu, bila tidak didalami, oh ini tak dapat hidayah lagi ni katanya. Apa maksud tak dapat hidayah tu? Dia tak belajar, maka mana akan dapat hidayah? Dia tak menambah ilmu, mana dapat hidayah? Dia duduk je di rumah, mana akan dapat hidayah? Dia pegang benda-benda yang menjauhkannya dari hidayah Allah, macam mana nak dapat hidayah? Peganglah Quran, bacalah Quran, galilah Quran, belajar. Nampak nanti titik-titik terang yang akan ditempuh dalam kehidupan ini. Kita selalu cakap, tak dapat hidayah lagi ni. Itu kata-katanya perlu diteliti. Apa maksudnya? Apakah dia bercakap berdasarkan ilmu? Ataupun perbekalan ilmunya cetek, tohor. Di sini dikatakan dalam surah Al-A'la, qaddara fahada. Allah mentakdirkan, mau orang tu belajar, mau menggali ilmu, mau bincang, mau mendekati orang yang saleh, fahada. Lalu dibimbing Allah lah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tengok lagi ayat 8. Wa nuyassiruka lil yusra. Ini cantik sekali ini. Ayat 8. Wa nuyassiruka lil yusra. Allah akan memudahkan orang yang ingin baik itu, mudah baginya yang susah itu, ringan baginya yang berat itu, dekat baginya yang jauh itu. Berat bagi orang, mudah bagi dia, karena Allah beri taisir, Allah memudahkan. Taisir, Allah mudahkan. Wa nuyassiruka lil yusra. Ada juga ayat dalam surah Bismillahirrahmanirrahim, surah Al-Lail. Al-Lail ini barangkali belum pernah dibaca subuh ya, kecuali imam yang dulu ya. Tengok surah Al-Lail ayat 7 juga, fasanuyassiruhu lil yusra. Di sini ayat 8 tadi ya, surah Al-A'la ayat 8, surah Al-Lail ayat 7, fasanuyassiruhu lil yusra. Allah akan mudahkan orang untuk berbuat baik, berbuat ketaatan. Tapi lihat ayat sebelumnya, fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Ada syarat-syaratnya nak mudah berbuat taat itu. Pertama, a'ta, pemurah orangnya. Orangnya pemurah, a'ta, suka memberi, suka menghulurkan bantuan. Wattaqa, dia bertakwa. Wasaddaqa bil husna, dia membenarkan wahyu Allah, membenarkan Al-Quran. Orang itu akan fasanuyassiruhu lil yusra, akan dimudahkan untuk berbuat baik, berbuat ketaatan. Ada juga orang yang susah berbuat taat. Tengok ayat 10, fasanuyassiruhu lil usra. Susah nak berbuat taat itu, berat, yang ringan itu. Di mana silapnya? Tengok ayat 8 dan 9. Wa amma man bakhila wastaghna. Orang itu kalau dia bakhil, karit, tidak mau keluar duit, susah nak dapat ilmu. Wastaghna, ini istaghna kita sudah bincang 3 hari yang lalu, yang ada dalam surah Al-Alaq. Istaghna ini tak payah pergi masjid, tak payah belajar, tak payah baca Quran, tak payah. Dia tak perlu, merasa cukup dah. Kereta sudah ada, rumah sudah ada, usen sudah ada. Kalau saya sakit saya ke Ripas, kalau tak cukup Ripas saya pergi ke JPMC. Perlu ke masjid? Tak perlu sangatlah. Istaghna, merasa diri dah cukup, tidak ada kurangnya dia. La ilaha illallah. Padahal manusia itu fakir. Ini merasa kaya sudah cukup, padahal manusia itu fakir ya. Tengok ayat dalam, subhanallah, ya ayuhan nasu antumul fuqara ilallah. Wahai umat manusia, kamu ini semua fakir, miskin, perlu kepada Allah. Kamu perlu kepada masjid, perlu kepada Quran, perlu kepada hadis, perlu kepada ilmu, perlu kepada siraman. Halaman 436 surah Fatir ayat 15. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ilallah. Wahai umat manusia, kamu semua fakir, miskin, ilallah, perlu kepada Allah. Kamu perlu kepada salat, perlu ke masjid, perlu tahajud, perlu siam Ramadan, perlu qiyam, perlu ilmu, perlu alang saleh, perlu istighfar, perlu zikir, perlu menangis di ujung malam, perlu mengeluarkan air mata di ujung malam beristighfar. Antumul fuqara. Kamu perlu kepada Allah, kamu perlu menyahut panggilan Allah waktu Allah
mengundang ke rumahnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamu perlu azan, kamu perlu salat. Antumul fuqara ilallah, perlu kepada Allah. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah tidak perlu sama kamu. Allah tu kaya. Tutup masjid, Allah tetap kaya. Allah tetap a'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Tak ada orang ke masjid, Allah tidak kurang. Yang kurang masyarakat itulah, umat itulah, generasi itulah. Subhanallah. Wa amma man bakhila wastaghna, ayat surah Al-Lail tadi ya, halaman 595. Orang itu kalau bakhil, dia wastaghna, dia merasa sudah cukup, tidak perlu lagi, tidak perlu mendekati orang yang saleh, tidak perlu menambah ilmu, tidak perlu. Wa kadzdzaba bil husna, mendustakan husna. Tadi dalam surah, dalam ayat 6, wasaddaqa. Ini lawannya kadzdzaba, mendustakan wahyu Allah. Wahyu tidak perlu sama dia. Apa akibatnya, rizalnya? Fasanu yassiruhu lil usra, susah hidupnya, berbelukar jalan ke masjid itu susahnya. Fasanu yassiruhu lil usra. Ini pentingnya ayat sabih tadi ya. Qaddara fahada. Kita subhanallah, qaddara fahada, walladzi qaddara fahada. Allah itu menentukan dan Allah itu membimbing. Macam mana Allah nak bimbing? Subhanallah. Itulah ayat di bawah tadi, wa nuyassiruka lil yusra. Allah akan mudahkan orang untuk berbuat yang baik, ketaatan. Macam mana kaedahnya? Fadzakir in nafa'atiz zikra. Sampaikanlah tazkirah, jangan diam saja. Jangan pergi masjid diam, sampaikanlah. Fadzakir, sampaikan tazkirah. Bertazkirah wajib hukumnya. Bertazkirah itu wajib hukumnya. Kalau orang tahu dia tidak bertazkirah, dia akan ditanya, kenapa kamu tahu? Diam saja. La haula wala quwwata illa billah. Fadzakir in nafa'atiz zikra, berilah tazkirah kalau berguna. Ada yang mendengarnya, ada yang meminatnya, ada yang mencarinya, ada yang mengaganya, ada yang kehausan. Tapi siapa yang mau itu? Saya zakaru mayyakhsha. Ini kunci lagi ya, ini the key. Macam mana nak menerima tazkirah itu? Siapa yang mau, saya mencarinya. Saya zakaru mayyakhsha. Yakhsha, orang yang takut kepada Allah, ada rasa takut. Dari mana datang rasa takut? Daripada ma'rifah. Ma'rifah. Kalau tidak ada ma'rifah, mana takut dia? Tidak ada ilmunya. Ingat dulu cerita seorang syekh dari Mesir, masih ada di sini. Dia sempat tak sambung kontrak, kemudian jumpa ke bawah dulu, sambung lagi kontraknya. Masih ada di sini. Anaknya dulu katanya, masa dia tinggal di flat, pernah terlihat ular di bilik air. Dicerita, anak saya terlihat ular, tahu katanya. Anak itu, saya mau main-main ular itu katanya. Ya, ada ular di sana, dipikir ular katanya. Dia tak pernah lihat ular. Ya, ada ular di sana. Mana anak tuh? Itu bukan ular, nak, itu ular. Jauh-jauh nak, mari saya bapak bunuh. Dia mau pegang, mau main-main. Dia tak ada ilmu, tak ada khasyah. Tak ada khasyah. Orang kalau tak ada khasyah, tak ada takut, tak ada ilmu, mana takut sama Allah? Karena tak ada ma'rifah. Jadi anak itu tak ada ma'rifah, dia tak tahu itu ular berbahaya, dia mau pegang. Kadang ma'rifah tidak ada. Nah, siapa yang akan mendapat pengajaran? Yakhsha, kalau ada takut. Dari mana datang takut? Dari ma'rifah. Takut kepada Allah. Takut kenapa? Ada ma'rifatullah. Allah memanggil Allahu Akbar 5 kali. Nanti akan ditanya, dengar ke azan, dengar. Kenapa tak disahut? Rasulullah tidak berani tidak menyahut azan. Sahabat tidak berani tidak menyahut azan. Kenapa mereka takut? Kenapa takut?
Ada ma'rifah, ada ilmu. Ma'rifah itu ilmu ya. Jadi cerita orang Mesir tadi, lalu dibaca-bacanya lah. Dibaca-bacanya, kalau kamu makhluk Allah, ingin selamat, tolong pergi katanya. Kalau kamu mau mengacau, saya akan bunuh kamu. Baru dia bunuh ular tuh. Saya tidak terus-terus bunuh katanya. Saya tanya, saya bercakap dengan ular itu dulu katanya. Ular, kamu ular, adakah kamu jin? Kalau kamu tidak mengganggu, silakan pergi. Kalau kamu akan mengganggu, tak mau pergi, kamu degil, berarti kamu ingin mengganggu. Saya akan bunuh kamu dengan izin Allah. Itu cerita orang Mesir ya. Anaknya tak takut ular pasal apa? Tak tahu itu ular. Anaknya kecil di bawah 6 tahun. Di bawah 6 tahun. Ya, ada ular ya. Cantik juga ularnya ya. Ada ularnya, ada ular. Pasalnya dud. Baba, pidud katanya. Kalau ular tuh bahasa Arabnya thu'ban ataupun af'a. Anak ini tidak tahu ular, dia cakap mainan. Karena apa? Tidak ada ma'rifah, tidak ada ilmu. Dia tak takut. Orang tak takut pada Allah. Kenapa dia tak takut? Tidak ada ma'rifah, tidak tahu, ilmunya cetek. Maka perlu fazakir, berilah tazkirah supaya ma'rifah orang itu bertambah. Inna fa'atiz zikra, mudah-mudahan berguna tazkirah itu. Saya dzakar man yakhsha, akan berguna tazkirah itu bagi orang yang takut kepada Allah. Kalau dia takut, dia tak mau tidur di pagi hari, dia datang ke masjid, dia dengar tazkirah. Tazkirah ini wajib. Tazkirah ini wajib, menyampaikan wajib, mendengar wajib. Tengok ayat 11, wa yatajannabuhal ashqa. Si celaka akan jauh dari tazkirah. Yang lari dari tazkirah itu ashqa, si celaka, si sialan. Kalau lari dari tazkirah, lari terus, tidak mau mendekati, apa akibatnya nanti? Allazi yaslan naral kubra, neraka menunggunya. Macam mana keadaan di sana? La yamutu fiha wa la yahya, mati tidak, hidup tidak. Jadi macam mana tah? Hidup mati berkali-kali. Sehari semalam berapa kali hidup, berapa kali mati, berapa kali hidup, berapa kali mati dalam neraka tuh. Sehingga orang neraka tak tahan lagi. Hidup mati itu mati balik-balik ya. Itulah dalam satu ulasan ulama katanya 1 menit 40 kali mati, hidup lagi, mati, hidup lagi dalam semenit. Hebatnya api neraka itu. Jadi akhirnya penghuni neraka tidak tahan lagi, balik-balik, hidup mati ya, tak berhenti. Lalu meminta kepada petugas di neraka supaya apa? Supaya jangan lagi balik-balik mati. Kalau maunya mati terus, jangan lagi hidup. Ini ada ceritanya dalam dialog antara penghuni neraka dengan apa tuh? Dengan malaikat Malik. Tengok ayat halaman 495. Penghuni neraka dah tak tahan mati balik-balik, hidup lagi, mati lagi. La yamutu fiha wa la yahya. Tengok halaman 495 ayat 77 di atas. Wanadau ya Malik. Penghuni neraka menyeru malaikat Malik. Malik itu petugas di neraka ya. Liyaqdi alaina rabbuk. Wahai malaikat Malik, kami tidak mau balik-balik hidup mati, kami mau mati sekali saja. Lepas itu selesai. Liyaqdi alaina rabbuk. Kalau boleh kami nak mati sekali, jangan lagi hidup, kemudian mati lagi, hidup lagi, mati lagi. Tidak mau macam itu. Apa kata malaikat Malik? Qala innakum makithun. Inilah nasib kamu. Kamu akan mati dan hidup berulang kali dalam satu hari. Apa silapnya? Ini silapnya.
laqad ji'nakum bil haqq walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Ini silapnya nih, ini silap besar. Kesilapan besar manusia, sudah ada ajaran Islam, ji'nakum bil haqq, sudah sampai ajaran Islam itu, sudah ada Quran, sudah ada hadis, sudah ada tazkirah, walakinna aktsarakum lil haqqi karihun, ternyata kamu tak suka. Orang baca Quran, orang mentafsirkan Al-Quran, orang baca hadis, kamu tak suka. Itulah akibatnya orang itu akan sama dengan surah Al-Alaq tadi ya, wa yatajannabuha, dia lari. Sama juga. Ini tadi tak suka. Dalam surah Al-Alaq cakap lari, wa yatajannabuhal ashqa. Mudah-mudahan kita tidak tergolong lah ya. Selagi kita masih mau duduk, orang yang duduk dalam majlis ilmu dapat keampunan secara gratis. Orang duduk dalam majlis ilmu dapat keampunan secara gratis. Orang yang ringan langkahnya pergi belajar, ringan nanti jalannya ke surga, lancar ke surga. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang lancar jalannya, mulus jalannya untuk pergi ke kelas, pergi ke kultum, pergi ke mana-mana majelis ilmu, nanti di surga lancar perjalanannya. Karena menambah ilmu itu menambah keyakinan kepada Allah, menambah rasa takut. Orang yang kalau itu yakin, kalau dia takut, Allah akan bagi keampunan secara gratis. Tengok suratul Muluk ya, ayat suratul Muluk yang selalu dibaca oleh jemaah, halaman 562. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Orang itu kalau ada khasyah, khasyah itu takut ya. Kalau dia takut kepada Allah bil ghaib, Allah itu tak nampak dia bangun awal, dia datang awal. Dia bangun awal, dia datang awal. Yakhshawna rabbahum, takut kepada Allah bil ghaib. Dia tak nampak Allah tapi dia takut kepada Allah karena dia ada ma'rifah, takut dia tahu lahum maghfirah. Allah akan ampunkan dosanya. Wa ajrun kabir, Allah akan beri dia jannah. Jannah. Maghfirah dengan jannah. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafazna min kulli su' wa hafazna min kulli makruh. Allahumma qina syarrar rada. Allahumma qina syarrar rada ya mujibas sa'ilin. Allahumma qina syarrar rada wa hafazna bima hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma hafazna bima hafizta bi ibadakas salihin. Allahumma hafazna bima hafizta bi awliya'ikal muttaqin. Fallahu khairun hafiza, fallahu khairun hafiza wa arhamur rahimin. Allahumma aktub lana kullal khair. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa li ahbabina wa liman 'allamana wa 'allamna. Ighfir lil mu'allimin wal muta'allimin. Allahumma ighfir lil mu'allimin wal muta'allimin al ahya'i minhum al amwat syarqan wa gharban ya mujibas sa'ilin. Waghfir li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Taqabbalallahu minna wa minkum.